Ada tuh. Iyalah. Mata pancing. Yeay. Mana mancing? Amai tani enek. Gede. Tak sebentar sedikit aus. Pancing. Mana yang bikin aku yang mau tanin. Bosku. Mamai. Dia ini sudah kapan ya yang tadi? Saya maksudnya ikan begini sudah. Anjing. Ikan bagian yang paling besar kapan dia? Memang. Gede lah. Langsung apa? Tahu bikin secara langsung tuh? Tak tahu. Buka data dong. Woi, kas berhenti dong. Sudah. Itu masih jalan. Iya. Nah, sabar. Bukti bais.